Itum pulo, CM akehai aphan neli si a-question pilo. Nang jongsi ahok hang ni aklong pen Hemprek hang amonit nelitum te, ASDC Foundation Day arni Hemprek alam keningje chot slogan kehang chot ma kali. Dak Narendra Modi kevang ahut Narendra Modi athengno ta nang Hemprek alam ningje nai. Laso apotsi, laso aphi ansi monit atum nangphan nangmisasi, BJP sorkar aphan misasi, Tuliram Ronghang aphan misasi nelitum pulo. Ta Tuliram Ronghang a-reply abang arnisi bilo karju thulong abangke KSA atum Foundation Day arni alang kaningjedun abangke Hemprek alam kaningje ma tingnedet pusi pu. Tingnek meme ka alam kali ma la. Athe laso katingnek meme alam ma la. Alang jongsi aning aklong pen Hemprek alam matha pulo tangte, athe lake menmen kevang phli madam thuju alam kali. Narendra Modi kevangji aphan chiklo jon sose preparation. Atoram atovar keselam pen chenglok haladak angton stage kekim pen chenglok. Chiklo jon bak do preparation. Laso aphi Narendra Modi Prime Minister vanglo dak. Prime Minister ladak vangdet pen aphi. Laso arni athengno masi itum dak pen pulo. Katu beta ni haso itum kamsi no itum dia dodunlo. Chingvailo. Hemprek alam ke sposto pen ningje atum dara bo. 244A article ateng pen, A ateng pen, itum aphan Hemprek nangpinai, autonomous state nangpinai ningje atum dara nangpo pu itum pulo. Laso ahut abangke kopilo arnisi KSA conference ke ningje tikang abangke tingnedet. Lasi, labangke ahokpet alam abangke lahenlo, Tuliram Ronghang as person alang aning aklong pen Hemprek aphan hanghe. Pupede laso ke tingnek, tingnek. Kali le putangte Himanta Biswa Sarma si paningje rong le. Himanta Biswa Sarma kopi ma kipu si lang kaningje mati di. Lasi Himanta Biswa Sarma pulo nangningjeri pulo alang ningjejedet. Lahelo duka buji ma. Himanta Biswa Sarma pulo solar project aphan nang longle pinon 18,000 bigha alongle kipi tang ready. Nang Reliance aphan agreement pinon longle pinon agreement aphan ready. Pangvui ulote pangrum ke tekan lo hadak 18,000 lapu 13,000 kote more than 30,000 bighas alongle si non abangke kepangvo kepang. Lasi chiklo dun thekthe. Non Tuliram Ronghang aphan itum arju na. Non alang det kan kaprek kaprek do te choklemlo. Ta Tuliram Ronghang ta alang rubber abagan pini suri suri abigha do. Pini kobi abagan suri suri abigha do. Pini sa abagan ta suri suri abigha do. Ha kopine chondon ke ta suri suri abigha tangho. Pu lahei alongle Karbi Anglong arlo pu la. Karbi Anglong angtan si lake tu keklem nama. Kali mati. Lasi Ru Semson Sing Ingti ta itum aphan longle nangkebi tekang ke bo non pi choklem the katu choklem lonang. Pu aphan lo. Ta non pini Tuliram Ronghang abangke ne pharman ke ta longle do-an dolo. Asomar, asomo, aso, aso na longle dorlo, masi ka so Karbi Anglong alongle, lapu nihang an kepadat en ji abangke, chiklo thegi ma. Majut le chiroi chiroi le. Lasi Karbi Anglong arat ta labangke chilon ni ke. Non abangke alang abangke isi pudam-etlo le pung de Tuliram Ronghang akhei abangke, inut CM abangke, Karbi Anglong arat aphan si longle kebi pinangpo abang lo lake. Alang kechoklem thek ason thakthak si bo mane mana nangklem thek tahai mene. Mane chiri pharo isi, mane chiri pharo pho, mane chiri suri isi, lason a-Karbi, mane rubber klempo, mane akaprek akheti klempo, lason keklem thek atum nangklang tahai mene. Laso apharman ke longle bi tikang lo. Non abangke alang dolo pu amat, aning keheno, akaprek atum hai peklem longlelo pu, aning pensi lason keklem lo. Lasi laso question arju nangkok, ning Tuliram Ronghang akhei. Lasi alangli jongsi Karbi akhei aphan chinghon abang binong. Lapu tangte alangli, lahei alongle protection aphan si alang matha nangji. Bang along bang akhei along punon, bang multinational companies atum along pidam longledet aphan si alang matha nangji. Non abangke laso alam alang matha nangji pusi pini laso proshno, laso question itum ahin karju nangkok. Arnisi pen itum aphan nangpulo. Hem nephan nangpu, Hemprek kehang ahut Jogor Ingti atum kopilo klem. Ne matha abangke Himanta Biswa Sarma ta foreign le kedo kali bon laso ahut. Tuliram Ronghang ta Karbi Anglong si do bon. Foreign le kedo kali bon laso ahut. Ada kachini si me. ASDC, netum ha so ASDC si do. Kachini abang lo. ASDC atum MLA atum non BJP MLA atum klem hai ma. Klem hai mati. Itum ke assembly arlo masi slogan hangdun mati, "No tribal state, no rest" pu. Slogan hangdun mati. Itum pen aphrang MLA ta hangdunlo, itum dodunbom ta hanglo. Slogan si kehang itum ke. Placard ponsi slogan si kehang tara. Non MP itum Jayanta Rongpi pachetoidunlo. Non kepu abangke la Amarsing Tisso iphong ne lam ningjedun lok pensi, itum kachipindak thektik. BJP MP atum ada kam klempiklo pu. Halaso ahut Jayanta Rongpi abangke, alang abangke ne MP lo, halaso ahut. Alang ko-an ma kaningjedun ke alang, la non Amarsing Tisso chiponde. Lasi halaso ahut alam abangke, itum kapuji si me. Congress asorkar halaso ahut. Sa Congress asorkar atum abang ahin theklong pen response lo. Recognition nangpilo. Karbi Anglong aproblem do-binong lo, homoisa homadhan nangpo pu. Narasimha Rao sorkar hadak. Dak Hiteswar Saikia kedo pu. Halaso si MOU chetoklo mati. Jakong nangpilo kente. Pini BJP asorkar ningkan kep plengtanglo. Ningkan kep plengpo. Jakong isi nangpi theklo ma. Kopi jakong nangpi kente. Laso apa reply nangpitha pu. Lasi nang Tuliram Ronghang nangkarju. Nang power kevangji kali, nang power masi chesurrender rong. Laso question si karju mati. Halaso reply netum longlelang. Council along poisa, state government pen salary apoisa, SOPD apoisa, 2019 aphrang an nangjak nang jitu nangkelele. Hala sonthot si nangkele kali ma kalang ma, laso question si karju mati. Laso reply ma nangpipe. Lasi itum pulo, nangpi athai bidalo. Athe ahok hak pen non poisa dak vangve. Ladak vangve nonke. Lasi itum pulo la council apower abangke kepachiri. Lasi Tuliram Ronghang ke kedo ahut, laso first CM laso poisa laso power kachiri. Laso question si nangkarju. Halaso reply si itum kehang. 10 crore, 10 crore a project a laso kopi apotsi tangtedet. Apoisa ke, apoisa kedolang ma kavelo ma. Kako ilongvet koso model scheme lo pote. Isi lo along tin isivet nangji, kopi apotsi non isivet kalidet. Laso question si karju. Laso proshno si karju. Non laso proshno basi nangpipedet latum. Lasi lahei nangkepi masi nangkarju. Non abangke kalili kalanglang alam si lapu ningje pensi kepaju sumata. Ta non nangtum kachechak lama. Non nangtum pepleng thek ma, thekthe ma lake rat atum arjubompo, lapen laso ateng si rat atum ta reply. Lahenlo neli ahin pen nangtum kan. BJP atum pulo 195, 125 amendment vanglo le pu ta lake Sixth Schedule aphuthak si amendment pulo. Seta labangke itum kachinei abangke lahenlo dei. UPDS atum pen kopi ma agreement. Halaso ahut tame itum penang kachinilo. Ta non abangke UPDS kachesong UPDS atum. Agreement kachetok pen atum. Ta laso agreement pen non abangke BJP atum keklem abangke laso kepa-dilute ji aphan. Gute Sixth Schedule a council kedo-an aphansi ke laso jakong piji. Laso kepiji ahut masi dak itum kelongji jakong longle. Nangtum langnon MOU Congress pen kachetok ahut 1995 MOU ke specifically kachetok ke ma penlo ASDC pen, ASDC pen chetok ahut dei. Lasi laso abangke confine mati. Dima Hasao, ene, Bodoland ta parole, along kaprek council parole ke. Karbi Anglong ma Karbi Anglong pen Dima Hasao abangsi laso jakong chot. Nangtum chinilo kali. Ta non laso MoS abang lason kali. Labangke non laso ateng kali non latum. Non abangke latum kadokave Sixth Schedule laso a council aphan ansi pangrong pon-er amat ladak UPDS atum kachingki laso a spirit ateng ta kalidetlo. Non abangke itum theklong-edetlo mati dei. Seta kachini ateng ke abang lo, MoS abang, latum, MoS 1, UPDS atum kachingki, jitu sorkar kachingki, aso jitu ka-akha heli lasonsi longpo pu, halaso spirit ateng kali. Non ladak ke, Himanta Biswa Sarma chijok dun lo. Lake anti tribal amonit bena. Ko-an ma power pakomi pasi klem-etlo. Hadak chijok dun-etlo. Lasi labangke MoS abangke. Non UPDS atum abang ta laso pachun nangji pu thurpak. Aning karong ma theklongde ke. Athe latum chinilo, chetokpo. Je laso implement na pusita lake. Not in the spirit of MoS 1. Halaso spirit ateng kali. Lasonsi itum chini. Lasi non itum kipuji abang lo, Karbi Anglong homoisa homadhan kipu tangte, 244A Article 3 implement nai, template si nangpinai, la BJP atum nangpiji, upo nangpiji, mati tema, la ilo. Itum akengri kevang alam ke la-anlo. Penang arni aphrang nelitum press meet dolo. Laso press meet along a-reply puthot BJP atum nangkipi. Alangtum nelitum kaningje pen, karju pen, itum kachini kangtung lapen rat aphan kepachini kangtung pen alam abang chetonte. Itum karju kaprek alangtum nangkethak. Lake BJP aphan nelitum ke blame pu kali, baki pu thot pu alam kali. Ajat alam sitame, kechok kechokche sitame, keche-accept thek nangji, lapen che-correct thek nangji. Kechengsi alam abang ke alangtum akoi kipi, Congress party atum aphan. Congress party atum aphan koi kipi lahenlo, Congress jitu ke-ahon mate kechari ahutsi extremist mate song atum ongret khairet pu alam kipu. Halaso alam kipudet abang ke nelitum ahin pen abang ke lake, ahokpet alam abang ke, junupik alam lo, lapen Congress atum ke laso alam blame abang ke lasi, nelitum abang ke lake condemn lo Congress abang ke koi. Lasi alangtum matha nangji abang ke Congress atum ke-ahon ahutsi kadokave inglong aso akhei atum aphan kenangji pu provision an pilo. Komhek bihek akhei putame ladak Sixth Schedule pilo. Monampi 244A nangji putame ladak Congress atumsi a-provision pilo, amendment korilo. La-anchot ta kali ASDC atum jitu andolon korilo, la-an pen ke dorde. Lasi halaso tame MOU chetoklo, la-anchot si power pilo. MOU chetokdet pen aphi, hele kaman ke-ot asong aru nangklanglelo. ASDC atum keklem chokche chetok apot. Halatum abang ako MoS 1, MoS 2 alangtum chetoklo. Seta halaso chetok ahut ta komat. Hala MOU chetok ahut tame Hiteswar Saikia Chief Minister kedo ahut. Hala ta Congress adin ahut. Laso aphi MoS chetoklo, UPDS atum, halaso ta Tarun Gogoi sir si dolo, non alang Sibing Rengme si dolo, halaso ta Congress adin ahut. More power kadokave jakong anso pita. Non MoS 2 kachetok ta, KNLF atum, lahai atum anta, hong kevangji aphan ke, hanti do nangji pu ke komatlo, Congress atum. Non kachetok kepapleng abang ke, no doubt BJP lo seta, initiative matlo ke-en ke. Hanti do nangji, hanti ave te aphrang namji pu abang. Lasi la Congress atum aphan ke blame, labang chokche. Lapen ethnic clash, khei angbong kacharvo ta. Kosonsi kacharvo? Hu lahai ethnic clash kedo, clash kedo, lapen khei angbong kacharvo. Kacharvo ma kepacharvo, hu lahai amonit atum non komat alongsi kedo. Alangtum kopi along klembom. Amethang le la examine chikuri na. Konat bemar ma. Alangtum therak nangji, ningje nangne lahai abang ke. Alangtum alongsi lahai amonit an tame si bidu klemsetlo. Halahai signatories atum ta. Lasi labang ke nelitum chechar thai ave. Lapen nelitum aphan nangke-blame Congress adin ahut pilo keklem ke. Than nangklemkle ke. Mo pen nangthanlo, Article 244, Sixth Schedule pethel lahai ta pilo. Lapen ladak Diphu town nanglitum chelang. Ladak langlote ha medical college pen, ha ITI pen, ha Diphu Govt College pen, ho jitu polytechnic pen, ha Govt Boys School, Girls High School pen danglo, Chandra Singh School pen danglo, Rengmoham pen danglo. Diphu Govt College. Diphu Govt College la, university campus lahai anta kalanglo bonte. Halahai atum ta pupusi kaningje hai ma. Lahai college, lahai school alongsi porhilo. Nangtum ho Parokhowa dunnon, ha Dokmoka dunnon, ho Sarupathar dunnon, ho Silonijan dunnon. Nahok Karbi Anglong along do-an a-school le nangtum porhi tame, all Assam along dam tame, Congress adin ahut lo lake, nangtum porhi ke. Lasi thangta klemte lang, pusi alangtum kaningje. Alangtum chetherak nangji lake. Alangtum methang si chematha nangji. Lapen ladak Diphu along lang-ot. Kopine develop kepakuri he lale belek na. Seta kecheng, alamding atovar pu, non pa-develop. Ladak jitu pini CM abungalow along kedopi. Congress adin ahut si kevan lake. Rat atum aphan nanghu nangne. Council along secretariat building pen danglo. Hala ARO office pen danglo. Kadokave settlement office anta hedi. Member hostel anta. Congress adin ahut si kevan lake. BJP atum ke matro Congress kevan tanglo hadak dodam hoplo. Alangtum lahai jitu tangka poisa advantage enlo. Lapen Chomangkro hadak kipu. Tuliram Ronghang ahem jitu kechikim alam ko. Roton Engti aphrang hem haladak kechipipri 2, 3, 5 crores poisa kedam ko. Ne technical person kali, ne admin lo Tuliram, je jitu Chomangkro aphan nangpu. Dak picture do ke ho. Je alang nangkipu, ahok. Alang ahokpet si pulo ne technical person kali ne chini. Lasi tu hala Chomangkro ke chini mati. Lasi Chomangkro abang nangpipe, belek aphan nangpipe, non abang ke je list of development la ta do. Kopi pi atovar keklem ma pirthe kadokave. Ladak kadokave 18 ne ko-an atovar do. Alangtum klem ponji aphan lake. Hanlanglokso atovar punon, Thekarajan atovar punon, pu West Karbi Anglong Linchika atovar punon, ha Silonijan ha Kohora atovar punon, lapen ha Borpung Tarapung punon, Tuliram Ronghang akam apot kali lake, BJP atum kanghon akam kali lake. Lake kopilo ma, je UPDS lapen jitu hala song throk atum kechetok ajoine si lahai atovar pirthe ta kelong. Non solar project apot sitame lahenlo. Sainik School sitame lahenlo. BJP doesn't have to take credit from here. BJP atum credit nangne lake. Karbi akhei atum avi aphi pen kechedan apotsi kelong. Hala abang atum priority ke. Lapen ladak abang ke nepotism alam si pu, Chomangkro pulo. Council abang ke nepotism ave ke. Tuliram Ronghang ke sob aphan kam pi ke. Tenehole kopi kopi akror akror tangka council along vang pi apotsi payment pi-un-e dak si jang ta. Pi apotsi contractor aphan payment pipi dak. Congress adin ahut ke sob category, first class, second class, third class, fourth grade, jitu second class atum anta anuttin capacity pen sakuri bakuri lapen kam jam pi. Pi apot non pipe dak. Lasi dak abang ke karon abang ke pilo ma, dak dolo Kache Construction OPC Pvt Limited. Alangtum si cherai lam do. Lapen MA election kekuri ke. Hala Karbi pen Naga village ingpuji pu. George Milling Umar Tisso atum hala dak ok an kechodam Nagaland border Dhansiri. Ningkan 100 areserve alongsi rong kesengji pu ladak ho. Pima pipe ma laso alam ma ningje dak ho he. Lahai alam si nanglitum aphan nangkarju. Lahai le nangthak ho. Lapen Tuliram Ronghang jitu nepotism ave ta ho. Pu lahai alam abang tame nangtum with record. Nangtum nangpinoi. Rat aphan payment tahan tangka. Lahenlo forest ta alangtum kipi. 100 ningkan 100 keklem. Lapen anpar tame. Lapen ladak tame forest lo. Forest lo non corruption thepi. Hala forest along account nanglok pirthe dak dolo lake. La tuli no. La poisa sob alangtum klembomlo. Lahai poisa ke withdraw tangta dhemali amount kethe. 38 crores, 48 crore, 36 crore, 261 crores. Jo, hala pu figures dopik la hala pu kedai. Non 100 crores ke withdraw ji. Konat lo ante laso thengpi thengphrang ke. Karbi Anglong amatsi ethai le nai ke. Suprong i lason si ho. Field along bap kevang ason si. Konat lo kedo ke ante. Lahai poisa, Tuliram Ronghang, nangli non ke chomesenji, ta apor nangleji, apor avelo. Non ladak Gaurav Gogoi aphan, President pidet abang ke, monit atum, inut kebisas amonit longlo, ladak anuttin amek pranglo, 2026 ke larvekpo, labang ke, bang law will take its own course. Lapen kosonsi council under lo, la-an multiple account ke dolo. Council along dak account dopik. Kosonsi la-an si account ke-ong ladak, lake ho. Ladak account kosonsi la-an ke-ong lo. Soita account do council along. Whereas council along matro ekta account lagi. Ladak si kiba hoisi dam nai. Treasury hoisi. Non ke nilong ke soita record do sita ni kari long te ke. Nota do lo dhanang ke. Lahai bostu ke kopi aphansi la-an si account ke-ong. Kona kopi ajoine si la do nangkok. Lasi, je Karbi Anglong arat jongsi Tuliram Ronghang dobomlo pote, Himanta Biswa Sarma kipu ajoine si ne 10 seat pinangkoklo pu hedi. Halason dak thaksi longle ta pinangkoklo. Ningje do ke. Je Tuliram Ronghang কাৰণে মই লৈ ফুৰাৰ কাৰণে সবে মোক কয়, কিয় তাক লৈ ফুৰে? লোৱাৰ কাৰণটো একটা কাৰণেই আছে, কাৰ্বি আংলং ৰাইজে ইমান দিনটো কৈ আছিলে কি তুলিৰাম ৰংহাংটো আমাৰ ডক্টৰ CM Himanta বিশ্ব শৰ্মাৰ ATM বুলি ৰাইজে কয়। কিন্তু এতিয়াতো গম পাইছে যে খালি টকাৰ পইচা ATM নহয়, মাটিৰো ATM হৈ গ'ল। কাৰ্বি আংলং আৰু ডিমা হাছাওতে খালি মাটিটো আছে আৰু এই তুলিৰাম ৰংহাং কাৰণে লৈ নুফুৰিলেতো কেনেকা মাটি পাব? এই ধৰণৰ কথাই হৈছে। Lasi longle thelang nangkipi aphan chotsi nangphan nangkanghon pulote Tuliram Ronghang lake chokche thektiklo, Karbi a-history along sitame nangnong juno pulote. Lapen neliphan nangkipu do. Laichan Engleng chini nangji pulo. Laichan Engleng Ratan Engti do pilo klem ke. Ratan Engti was just a simple EM. Neke hadharon EM chot. Hadharon EM tame panna amat pini amat tame damnon, Daihuri alangroi pen hap kahora Ratan Engti 10-12 ta jelong pasela. Lapen as a student organization alang itu alang langdamdedet. Harlongbi ve Longbi College keduk kelak phai matha si hadak Deithor along bonai selamlo, chenglo. Hala dak ako model degree college do, quality education aphan pini arni langdam ada, Laichan Engleng langdam ada. Lapen hala dak jitu model school do, in order to produce quality student to join in the model degree college, we also have started a model school there. Model school do hala degree college along student pon-i aphan. Pini arni Laichan Engleng langdam ada. Ha Borpung Tarupung pen kevang osomar aphan kedo athai ave pu. Model girl hostel do, 100 student aphan Deithor Higher Secondary field along langdam tha nanglitum. Halatum langdam nang. Model hospital do, ningkan 10 sose lo kangkutang. Pini arni ta isi bak, ki koi, ambulance pidekthe. Lahelo ma BJP atum. Non quality education pu alam. TET atum aphan teacher ma dormaha pidekthe, yat pidekthe, appointment pidekthe. Ko-an lo lake nalo quality education pu. Latum a quality abang ke matro kedo ke Karbi Anglong along tangka poisa pirthe kosonsi panglimji ma, MoS pen kevang tangka mokha kosonsi panglimji ma, halahai pen bhere thang a quality ta ave. Lasi non kudari abang ke, puya lo pote jitu TET, jitu teacher kipi mata a process mata chokche. Lahai mo non phi chethan, lasi mo pen tame, lapu ex MLA, three times alang kehai, alang sitame ningje tak lo je, laso BJP ke fail in every ground, big zero lo latum ke. Mo arnisi ako kopi pisi big zero ma pute di, ne nanglitum aphan BJP a catalog do, manifesto do. In spite of being